Baik. Pertanyaan ketiga, pertanyaan bahasa Arab. Nah, siap-siap. Oke. Penonton juga siap-siap. Ayo. Perhatikan, siap-siap tangan di atas bel biar tidak ketinggalan. Perhatikan, jawablah pertanyaan berikut. Kaifa haluka? Ah, tayyib. Silakan. Khairin walhamdulillah. 100 untuk Regu Usman. Baik. Kita ambil pertanyaan keempat. Kita ambil dari ilmu Al-Quran. Berapa ayat surah Al-Bayyinah? Berapa ayat surah Al-Bayyinah? Penonton boleh ikut menghitung, silakan. Silakan. Berapa ayat surah Al-Bayyinah? Regu Umar, Regu Usman. Kita hitung ya sampai 10. Penonton, wahidun, isnani, salasatun, arba'atun, khamsatun, sittatun, enam, 11. Keliru, yang lain. Silakan. Nah, yang lain nggak boleh. Ayo. Sittatun, sab'atun. Ayo, silakan. Sembilan. Keliru juga. Kita lempar ke penonton. Berapa? Santai. Kalau sembilan pasti bismillahnya masuk. Ayo. Nah. Sekarang pertanyaan terakhir. Baik, pertanyaan terakhir. Apa hukum nun mati atau tanwin dalam ayat ini? Nah, perhatikan. Hukum nun mati di dalam ayat yang Ustaz bacakan. Ayo. Mim mislih. Mim mislih. Diam, mana ada yang jawab. Silakan, siapa? Ah, tayyib, Regu Umar. 100 untuk Regu Umar. Akhirnya babak rebutan selesai, lima soal sudah kita bacakan. Sekarang kita lihat skor.